How to add subscription in serials ki spoken tutorial da taramna okchari. Tutorial asida aikoina anuba serial amada subscription ama karamna hapchangani haibasi tamgani. Tutorial asi record tawnaba aina sizinari Ubuntu Linux OS 16.04 amasung Koha version 16.05. Tutorial asi pangthoknaba tambiribasingna library science ki maramda khangba oibigadabani nangna nangi system da Koha install togadabani amasung nang Koha da admin access su oigadabani oidrabadi chanbiduna website asida Koha spoken tutorial series yengbiyu mamangi tutorial da aikoina serial subscription karamna catalog togani tamkhre Tutorial asida aikoina serials kidamak anuba subscription ama matau karamna hapsingani tamgani super librarian bela amasung mahaki password na login tawrsi series asigi mamangi tutorial da haikibagumna serials subscription kidamak anuba vendor ama semu Mumbai Journal supplier hana maming thole mathang da aigi email id mumbaijournals@gmail.com hapsile Makhagi singasigidamak checkbox ta check tobu kauganu primary acquisitions contact primary serials contact about late orders amasung contact about late issues warol singasi tutorial asida kona sizinarkani asumna nangna nangi vendor da warol sing mengadabani Masida aikoina subscribe togadaba journal gi screenshot ama leire masida uliba warol singasi aigi Koha interface ta hapsingani aikoi Koha interface ta chalasi hojik Koha homepage da serials ta click torsi hangdokliba page asida new subscription da click torsi Masina atopa anauba add a new subscription kauba page ama hangdorakani. Masida aikoida warol khara mensina baharakani. Vendor gi damakta ahangba box anigi manakta search for vendor tab ta click tau. Anauba window amada anauba page serial subscription search of vendor hangdokle. Vendor name field gi damakta aina type taugani. Mumbai Journal Supplier. Nangna masida nangi vendor gi maming adu type tawgadabani hojik field gi yet thangbada leiba OK button da click taw. Vendor search results asi utpa anauba page am hangdokle. Makhagi table da select section makhada vendor name gi manakta leiba choose da click taw. Page asi makta da add a new subscription asi amuk han hangdokle tutorial asida masi kona sizinarkadaba maramna page asi thingjinganu mathang asidi record ni record ki manakta ahangba box ani lei ahangba box ani asigi makhada tab ani lei search for record amasung create record hanana yarum labadi search for record ta click taw Natrabadi Mari Lainaba serial gi damak anuba entry semnanaba create record ta click taw. Mamangi tutorial da aikoina hanana Indian Journal of Microbiology haiba title galuinana serial ama catalog tawkre. Maram aduna aikoi search for record tab ta click tawgani. Anuba window catalog search hangdokle. Keyword ki damakta fill the Indian enter taw. Matungda page gi makhada search ta click tawrsi. Anuba page search results from 1 to 1 of 1 hangdokle. Masida hanana main khraba warol singleire. Title Indian Journal of Microbiology Publisher Springer ISSN 00468991 Nangna main kiba warol sing adu
nang uba fangani. Mathangda table gi yathangba kachinda leiba choose button da click tau. Madugi window adu thingkre amasung main kiba warul sing page da ure. Add a new subscription record kedamak field. Aigi asida masing ahum leire. Nangna tawkhiba entry singi masingi mantung inna nangi interface ta khenarakpa yai. Makha chatharaduna ai makhagi asi asumna asumak thanamgani. Makha chatharasi library gi damakta ai drop down dagi spoken tutorial library khangani. Mathau tarbadi nangna makhagi asi menba yai. Public note amasung non public note ai makhoi asi hangalamgani. Mathang asidi patron notification ne. Drop down dagi routing list khalu. Grace period ke damak ai 15 days khangani. Number of issues to display to staff ki damak 4 enter tau. Number of issues to display to public ki damakta 4 enter tau. Warol punamak melaba matungda page gi makhada leiba next button da click tau. Anauba page add a new subscription hangdokle. Serials planning section ki damakta makhagi asi enter tau. First issue publication date ki damakta ina enter taugani 01/01/2017. Frequency ki damakta ina khangani 1/3 months haibadi drop down dagi quarterly. Subscription length drop down dagi hanana khalamdrabadi issue khalu. Enter amount in numerals ki damakta box da 4 khalu. Subscription start date enter tau 01/01/2017. Subscription end date enter tau 01/12/2017. Numbering pattern drop down dagi volume number khalu. Local drop down dagi English khalu. Karigumba nangi loan adu English nataba atopa oirabadi nangna drop down dagi sunaba option adu khanbe yai. Mathangda volume amasung number gi damakta makhagi asi khalu. Begins with volume 57. Begins with number 1. Inner counter number 4. Adum oinamak nangna pattern type hongdopa pamlabadi show or hide advanced pattern da click tau. Enter sing edit taunaba advanced prediction pattern table gi makhada leiba modify pattern da click tau. Khangjilu pattern name asi volume number oigadabani. Numbering formula asi vol x number y oigadabani. Advanced prediction pattern table da kohada default oina makhagi value sing asi khalle. Label volume oina column x number oina column y. Begins with column x ki damakta 57 oina column y ki damakta 1 oina mathang. Haujik page ki makhada leiba test prediction pattern da click tau. Page adumakta da prediction pattern asi yetlom da ugani. Prediction pattern na makhagi warol asi utkani. Number, publication date amasung not published. Aroibada page ki makhada leiba save subscription button da click tau. Anauba page subscription for Indian Journal of Microbiology asi makhagi warol asi galoinan hangdokle. Information, planning, issues amasung summary. Planning tab ta click tau. Makhagi asi check tau. Tab starting with asi volume oigadabani amasung number asi 57 amasung 1 oigadabani. Roll over gi damakta volume amasung number asi 99999 amasung 12 oigadabani. Mathangda tab issues da click tau.
मसीना मखागी वारोल असी उलक्कनी नंबर असी वॉल्यूम 57 अमसुंग नंबर 1 ओइना प्लान डेट असी 01/01/2017 ओइना पब्लिश डेट असी 01/01/2017 ओइना पब्लिश डेट टेक्स्ट असी हांगहनगनी स्टेटस एक्सपेक्टेड मसीगा लोइनना जर्नल सब्सक्रिप्शन असी माइपाकना हापसिले सब्सक्रिप्शन ऑफ सीरियल्स हापसिनबगी पांदम असी मखागी ट्रैक असी थमनबगीदमक्तनी जर्नल्स मैगजीन्स सीरियल्स न्यूज़पेपर्स अमसुंग रेगुलर शेड्यूल्ड पब्लिश तौबा अतई आइटमसिंग नंग कोहादगी लॉग आउट तौबा यारे मसी तौनबगीदमक कोहा इंटरफेस की मथक्ता येट थंब कासिंदा चलू स्पोकन ट्यूटोरियल लाइब्रेरी दा क्लिक तौ अमसुंग ड्रॉप डाउन दगी लॉग आउट तौ मसीगा लोइनना ट्यूटोरियल असी लोइरे अखोई समलपना येंगलसी ट्यूटोरियल असीदा अखोइना अनौबा सीरियल अमगीदमक सब्सक्रिप्शन अमा करमना हापसिनबा तमखरे असाइनमेंट गिदमकता जर्नल ऑफ मॉलिक्यूलर बायोलॉजी गिदमकता अनौबा सब्सक्रिप्शन अमा हापसिलु मखागी लिंक असिदा उलिबा वीडियो असिदा स्पोकन ट्यूटोरियल प्रोजेक्ट की मरमदा समलपना तागली चानबीदुना मसी डाउनलोड तौबिदुना येंबियु स्पोकन ट्यूटोरियल प्रोजेक्ट टीमना ट्यूटोरियल सिंगसिनदुना वर्कशॉप सिंग पांगथुई अमसुंग सर्टिफिकेट सिंग पी अहेन बवारोल गिदमा एकोइदे इबिरो फोरम असिदा मतंगुलोनना अदोंगी वहांग सिंग पोस्ट तौबियु स्पोकन ट्यूटोरियल प्रोजेक्ट असिगी फंड असी इंडिया गवर्नमेंट की NMEICT MHRD न पुथोकपनी मिशन असिगी हेना कुप्पा ई पाउ लिंक असिदा फंगबिगनी IIT मुंबई दगी नवरोइबम दिनमनिना काइने याथंग लुगजरी अदोंबु थागतचरी।